Hamdan wa syukra lillah alladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibtiadi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslimi ala muslimi sittun. Idza laqitahu fasallim alaihi wa idza da'aka fa'ajibhu wa idza tansahaka fansahu wa idza atasa fahamidallaha fasamithu wa idza marida fa'udhu wa idza mata fatba'hu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Merupakan hak muslim terhadap muslim lainnya ada 6 dalam satu riwayat. Apabila bertemu ucapkan salam, apabila diundang datang, selama undangannya tidak mengandung kemaksiatan, apabila ada saudara kita yang bersin lalu mengucapkan alhamdulillah, doakan, yahdikumullah. Apabila ada saudara kita yang diminta nasihat, meminta nasihat, nasihati ia tanpa menghakimi, bil hikmah, dengan ilmu, dengan pengalaman. Apabila ada yang sakit, tengoklah. Apabila ada yang wafat, antarkanlah sampai ke kuburnya. Terkait dengan hak muslim terhadap muslim lainnya, sebagaimana biasa, kita menjalankan kajian rutin walaupun terkendala, tapi insya Allah terkendali dengan pandemi COVID-19. Baiklah, dah maut mah turunan. Nya, nulah mah eureun beramal. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Apapun ujiannya yang Allah tuntut kepada setiap hambanya, ahsanu amala, siapa yang terbaik amalnya. Dan di antara amal terbaik itu adalah ketika kita mampu meyakini sebuah amal lalu dawam di amal itu. Nurek ngajagokeun duha, sok tong putus duha. Nurek ngajagokeun rawatib, terus rawatib. Nurek ngajagokeun saum sunnah, Senin Kemis Daud sok di dinya. Fattaqullaha mastata'tum. Nurek tahajud tong pegat. Minimal kita punya amal juara, minimal kita punya amal jago untuk kita banggakan sebagai investasi yang berarti di hadapan Mahkamah Konstitusi Ilahi. Ulah sampai amal teh ngagunuk tapi hapa. You know hapa? Hampa. Jika pare eueusian diisikan teh palid we kabeh. Dan kasusnya kalau kita baca ayat ada kelompok itu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Nanti di yaumil hisab semua orang diperlihatkan amalnya. Lalu pede orang dengan amal yang diperlihatkannya, anu sagede gedung Uhud bla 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 bla, salat, zakat, sedekah bla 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 bla. Tapi ketika dihisab, dipertimbangkan, ku Allah ditiup seperti haba'an mansura, seperti debu yang tertiup angin di atas batu, tak bersisa. Berarti capek gawe teu kapake diteke, reject. Ngeri reject atuh leuheung mun bisa diulang. Maka kalau kita baca Quran lagi ada di Munafikun ayat 9 10, teriakan manusia, konflik masalah detik yang jadi prinsip di akhirat. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kembalikanlah sedetik di akhirat itu 48 hari di dunia. Karena 1000 tahun di dunia, 1 hari di akhirat. Maka demi waktu manusia merugi. Maka supaya tidak terjebak dalam kerugian masa atau waktu, isi dengan hal-hal seperti ini. Maka pandemik bukan alasan, bukan halangan untuk kita berhenti beramal. Semoga yang hadir dinilai sebagai amal soleh. Semoga hutang sing lalunas. Tayatan nu gejen teu lunas-lunas. Nu jomblo sing panggihjeung jodoh. Yang punya niat haji dan umroh tahun ini pergi. Walaupun pandemik, yang punya hutang ke orang tua apapun hutangnya, bayar walaupun tidak akan terlunasi. Karena umur tidak pernah tahu kapan, di mana, sedang apa. Bisa jadi Isa barusan Isa terakhir kita. Memetik arti menuai hikmah, mengurai makna, sudah masuk bab ke-22 di
kitab yang biasa kita garap, kita kupas, kita bahas, ku urang di dadar, di guar, diulik di talungtik, bab 22, 3 perintah Allah pada Nabi Ujair. Pada Nabi Ujair. Atau Ustaz berarti lain ke urang. Al-ibratu bi umumil lafdi la bi khususis sabab. Pelajaran itu diambil dari keumuman lafaz, bukan kekhususan sebab. Perintahnya boleh ke Ujair, tapi hikmahnya boleh buat kita. Seperti ada salah seorang sahabat bernama Mu'ad bin Jabal, itu kalau mau sholat, kalau sholatnya berakhir setelah at-tahiyat, wa min syarri fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal, sahabat ini diamanahi doa oleh Nabi, jangan tidak mengucapkan Allahumma inni ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika fi kulli dzuburis shalah, di setiap hendak mengakhiri salat selipkan doa Allahumma a'inni, ya Allah bantulah aku ala dikrika, ingat kepadamu kapanpun dimanapun sedang apapun, wa syukrika, bersyukur atas nikmat-nikmatmu, wa husni ibadatika. Doa itu selalu tidak pernah ditinggalkan. Ini wasiat Nabi kepada Mu'ad bin Jabal. Pertanyaannya, menang teu urang ngamalkeun sameme salam dina tahiyat doa Nabi. Ma'ana alaihi wa ashabihi, ikuti aku dan para sahabat siga jaga wudu. Itu kan praktisinya Bilal. Menang teu urang jaga wudu, bukan karena pandemik. Menang. Kalau tidak mengikuti sunnah sahabat, rek mengikuti sunnah sahabat. Nah, Ujair ini nabi di antara para nabi. Maka 3 perintah Allah pada Nabi Ujair. Mudah-mudahan kita bisa memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Diriwayatkan bahwa Allah Subhanahu wa taala ini hadis, tapi meriwayatkan sesuatu tentang pernyataan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksud kategori hadis qudsi. Hadis qudsi itu adalah pernyataan berupa hadis, tapi ada firman Allah di dalamnya. Salah satunya ini, diriwayatkan bahwa Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Nabi Uzair yang tidak terkodifikasi di Al-Quran. Nanti diakomodir melalui periwayatan bernama bimakna hadis qudsi. Berisi 3 perkara. Ada pesan Allah untuk Nabi Uzair alaihissalam berisi 3 perkara. Ya Uzair, kata Allah, idza adnabta danban sagiran fala tanzur ila sigarihi wandur ila man adnabta. Wahai Ujair, cek Allah ka Ujair, jika engkau melakukan dosa kecil, lamun maneh migawe dosa leutik, kan orang kafir itu suka menganggap enteng dosa, dianggap lalur. Tak. Jika engkau melakukan dosa kecil, maka fala tandur, tong ditingali sogirihi, kecilnya dosa itu. Heup nepi kadinya heula, ame jadi nasihat. Dosa itu terbagi 2. Ada dosa besar, ada dosa tak salah. Dosa paling besar da eueuh neraka haneut kuku. Allah menyampaikan, hei Ujair, kalau engkau melihat ada perbuatan yang bernilai dosa, jangan kau anggap itu kecil. Walaupun cek anjeun mah eta dosa leutik, kalau ditumpuk-tumpuk terus-menerus itu akan terakumulasi jadi dosa besar. Mantap cek bahasa saya mah eueuh neraka haneut kuku, ada dosa leutik ieu pakai manicure pedicure. Ya. Jika engkau melakukan dosa kecil, jangan melihat kecilnya dosa itu. Tapi kata Allah, wandur ila man adnabta lahu. Ketika kita melakukan dosa, tong ditingali leutikna guys, tingali saha nu di dosa anana.
Ibah saya mah sederhana lah. Bisa dijieun kuat ke 100 isukan. Mun urang keunyeun dosa, kalau kita sedang lagi berbuat dosa, Allah apaleun teu? Tanu jadi badag tina dosa nu leutik nu diperbuat teh, saat kita berbuat dosa, saat itu kita nganggap Allah lolong. Ngan Allah mah tara ribut, barudak ayeuna mah mun RW ribut, hansip ribut, nya. Awas. Ujer, kalau kau melakukan dosa kecil, jangan menyepelekan dosa itu. Karena bukan dosanya yang jadi dosanya itu. Nganggap Allah lolong. Siapa yang kau dosainya itu? Jadi dosa letik. Betul kata Rasulullah. Tidak ada dosa besar kalau diakhiri dengan istighfar. Tidak ada dosa kecil kalau ditumpuk terus menerus. Maka skip ku istighfar. Yang terkeren dari Rasulullah apa coba? Mengesolat istighfar. Padahal Rasul sudah dimaksum, diampuni, dijamin ampunan untuk apapun dosanya. Tapi istighfarnya selalu, always on. Ya ujer, ida adnabata danban sogiro fala tandur ila sogirihi wandur ila man adnabta lahu. Kalau kau melihat, melakukan suatu dosa yang kecil, jangan kau pandang remeh dosa itu. Karena ada yang besar di balik dosa kecil itu. Ketika engkau melakukan dosa itu, siapa yang kau maksiati? Jadi dosa tina dosa teh lain dosana. Nganggap Allah lolong mun urang keur nyieun dosa. Tambahan setik. Apa yang disebut al-itsmu? Apa kejelekan, keburukan itu apa? Kalau melakukan sesuatu, kamu tidak ingin dilihat manusia. Maka rata-rata nu maksiat mah nyara rumput, ngadu hayam di kebon, gapleh judi duitan di kebon awi, nya terus jinah di mana? Teuing teu nyaho, nya di mana we nu pas lah. Pokoknya mah intina mah nyumput lah. Tapi beda kalau ibadah, so aya beneran, aya story. Bedanya al-itsmu dengan keburukan dengan kebaikan. Kalau kebaikan ingin orang melihat ketika melakukannya. Tapi kalau kejelekan, mung kuduna mah dibalik ame teu tutung. Mun kahadean mung anu ningali, mun kagorengan tingalikeun ame aya nu ngageungeureuh. Kan sekarang dibalik faktanya. Ya. Koruptor 2 tahun, nu can jelas nya sakitu. Jadi kumaha ya teh? Bae we lah tamu tong disanguan. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Perlihatkan ya Allah bahwa yang benar adalah benar. Nu ulama ngerasa benar. Supaya kami mampu mengikuti dengan kuatan yang Engkau berikan, kebenaran yang Engkau ajarkan. Wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Perlihatkan kepada kami bahwa yang batil adalah batil. Berikan tenaga kepada kami untuk meninggalkan kebatilan itu. Maka Allah berpesan dalam bab ini 3 perintah pada ujer, mun nyieun dosa sanajan dianggap leutik, tong dianggap leutik eta dosa karena jadi badag tina dosa leutik eta. Ketika melakukan dosa tersebut, kau sedang menganggap Allah buta. Pamali. Yang kedua, wahai ujer, jika engkau menerima sedikit kebaikan, wa ida asobaka khairun, wa ida asobaka khairun, kalau engkau menerima sedikit kebaikan, yasirun fala tandur ila sogirihi. Lamun maneh dibere saeutik kahadean, tong ditingali leutikna eta kahadean. Jika epi-epi teh leutik, cabakan mah ngagedean. Aya kamangpaatanan teu. Maka Allah berpesan, fala tandur illa sogirihi. Tong ditingali leutikna sia. Kabeurean mah kudu leutik. Aya jelema kabeurean ku dolahan pacul. Ku jubleg ka peureumpeunan kudu leutik guys, ku kebuel. Cung nu pernah salila hirup nepi ka umur sakieu nu teu pernah kacugak. Boh ku paku, boh ku kotok. Mesti pernah. Ngan beda kacugak ku paku mah nu nyerina suku,
kacugaku nu hipu mah nu nyerina kolbunya. Suku teh jadi jeg-jeg gue nincak di kono mah. Mun dibere nikmat sanajan leutik tong dianggap leutik eta nikmat. Wandur ila marojaqoka, tapi tingali saha nu merena. Nah, ini yang berat dari sedekah itu bukan hanya memberi, tapi narima ge sedekah lamun ikhlas. Ustaz, urang mah kieu wae. Alhamdulillah mana bisa ngomong kitu keneh. Batur mah pego. Artinya masih bisa curhat. Nanti ada babnya. Tong sok mengeluh ke makhluk. Kena ngaripuhkeun lobaan jelema. Ustaz, abdi hayang curhat. Naon atulah urang ge loba curhatkeun mah. Maka jauhan pi omongan, degetan pi duiteun. Tulis yang status. Ya. Mun maksiat tong dianggap leutik karena yang dimaksiatinya bukan kemaksiatannya itu, tapi Allah yang Maha melihat. Berarti keur nganggap Allah lolong. Nu kedua mun dibere rezeki sanajan saeutik tong ditingali leutikna, tingali manfaatna. Karena di situ ada peran Allah dan Allah yang memberikannya. Yang ketiga, pesan Allah kepada Nabi Ujair alaihissalam, wa idza asabaka baliyatun fala taskuni ila khalqi kama la askuka ila malaikati ida sa'idatu ila musawik. Jika engkau tertimpa musibah, kebalikan. Mun tadi mau dibere nikmat leutik tong dileungit, nu ayeuna mun dibere musibah tong gandeng hingga film Jepang. Ngawek-wek na status, ngawek-wek na voice note. Jika engkau tertimpa musibah, jangan mengadukan diriku kepada makhlukku. Tong sok ngomong ka jelema. Para sahabat mah coplok senal pegat tali senal ge bebeja ka Allah. Lain Allah rek mere senal langsung ti luhur langit di baledogeun tah gantian. Lain. Kayak Allah gerakan siapa yang menolongmu. Maka Allah tersinggung di sini. Sebagaimana aku juga tidak pernah mengadakanmu kepada para malaikatku saat keburukan mendatangiku. Aya nu garoreng hate ka Allah, tapi teu pernah Allah curhat ke malaikat. Ini Allah sedang mengajarkan sesuatu, sing sopan hirup teh. Mengaku kene kami Rob anjeun, sok atuh bebeja ud'uni. Ibu, mulai malam ini bisa enggak curhat di sosial media, enggak curhat ke tetangga, curhatnya ke Allah saja. Saya tahu kenapa ibu-ibu dulu nih yang dibidik. Ibu-ibu mau dipoto dareng dek huluna. Karena kalian butuh sandaran. Kalau sudah tidak ada bahu untuk bersandar, masih luas bumi untuk bersujud. Wudu sese beungeut amparkeun sajadah, sok ceurik di dinya. Cimata teh be aku drama Korea urang mah. Lain ku taubat. Ya. Maka Ibnu Uyainah berkata, siapa yang mengeluh kepada manusia namun hatinya tetap sabar dan rela atas ketetapan Allah, maka orang itu tidak dinamakan berkeluh kesah. Ari kitu mah nya ngomong sewajarna lah ka jelema. Teu aya karepet, wajarlah kapasitas kitu mah. Bari sodroh narima sadar ikhlas, da hirup mah ujian. Itu yang dimaksud saling menasihati, saling meringankan. Nabi Muhammad pun pernah berkata kepada Jibril, wahai Jibril, aku sedang ditimpa kecemasan dan kesusahan. Ini adalah jawaban beliau atas pertanyaan Jibril tentang keadaan beliau saat sakit di hari-hari terakhir kehidupan beliau. Jadi Nabi juga pernah mengeluh, malah terkagok ngeluhna ka Jibril. Duh, nih nyeri kieu cenah. Ya. Keterangannya adalah ini bicara mengeluh tuh lawannya Wang Allah. Bertahan karena bertuhan, lelahnya obatna lillah. Setiap pagi setan selalu bertanya kepadaku 3 hal berikut. Kata Rasulullah, kata Hatim Al-Asam, sok katanyaanku setan karena perasaanana yuwaswisu. Setiap pagi, ini bab berikutnya 3 jawaban Hatim Al-Asam kepada setan. Jadi mun aya yuwaswisu, kan setan teh sok nanyanya, "Rek ka masjid mah entong lah eta teh karasa teu mun subuh." Ya.
Minal jinnati wan nas. Ini pengalaman spiritual nih. Pengalaman spiritual al-asam pada setan. Setiap pagi setan selalu bertanya kepadaku 3 hal berikut berupa bisikan. Naon ditanyakan ku setan ke al-asam? Apa yang kau makan? Nom, aimannya ngadar naon? Yang kedua, apa yang kau pakai? Keponya setan tanya. Di mana tempat tinggalmu? Maka al-asam ngajawabna simpel dengan ketauhidan. Ketika engkau bertanya apa yang aku makan, al-asam pun menjawab, yang aku makan adalah pahitnya kematian. Yang aku pakai adalah kain kafan, rek naon maneh. Tempat tinggalku adalah kuburan. Mendengar jawaban itu, setan lari terbirit-birit. Berarti jelema bertauhid. Contoh sahabat mah di Umar, mun ada setan berbisik, tara digugu, tiris mandi Umar mah. Nya hareudang. Nya ku kipas lain moyan, boga we. Nya tiris mandi hareudang moyan mah istilah Sunda eta. Jadi dilawan mujahadah gitu. Sehingga setan dalam satu riwayat kalau melihat Umar bin Khattab itu haroream. Karang ngagugu si eta mah. Asa lebar sangu ngagoda si eta mah. Non tarang ngagugu. Nah, ini al-asam juga demikian. Ketika ada bisikan-bisikan ke hati, itu ujian bisikan setan itu sampai di sakaratul maut. Itu luar biasa, banyak kisah tentang metode menjemput maut. Banyak yang terjebak dengan yuwas-wisunya setan di posisi perpindahan hidup nyata ke alam akhirat bermakna ajal. Ini keren nih. Apa yang kamu makan? Pahitnya kematian. Apa yang kamu pakai? Kain kafan. Barican baroganya. Ngareuli isukan mah. Mejongjon. Usaha we pakai nama. Tapi kan minimal ada keseriusan bahwa ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Nah, ai masker baroga. Kafan kumaha ye? Nya kafan-kafan we tadi. Murah padahal, tak berjahit, tak bersaku. Tong abong tukang kaput, lebay nyeun sorangan, disakuan, direndaan. Kemana tuh guys? Ya. Siapakah Hatim al-Asam yang menjawab begitu singkat, padat, dan mengunci kepada iblis yang mempertanyakan 3 hal tadi? Hatim al-Asam bernama lengkap Abu Abdurrahman al-Hatim bin Ulwan. Dia juga sering disebut Hatim bin Yusuf, seorang ulama besar bidang tasawuf di wilayah Khurasan. Diriwayatkan bahwa beliau dijuluki Al-Asam, artinya si tuli. Ini kisahnya unik. Kenapa dijuluki Al-Asam? Ini latar belakangnya. Jadi satu ketika ada seorang perempuan datang menemui Hatim. Al-Asam teh rek curhat, ibu-ibu datang ke ulama ini Al-Asam. Hatim Al-Asam curhatlah seorang perempuan untuk menanyakan suatu masalah. Tiba-tiba perempuan tersebut hitut, terlihatlah muka merah. Nu salahna bujur, nu erana beungeut. Nya. Kan urang kitu. Mun di Arab mah teu pati masalah hitut mah. Rek sedut. Nu masalah di Arab mah teu rab. Awas bising disaruakeun. Nyabak gado we di Arab tuh penghormatan. Mun di urang mah sia nyaho gado. Nah, ini kearifan. Nah, bab hitut mah sarua. Mun hitut kan itu karakter hitutnya rupa-rupa. Mun jelemana ikhlas hitutna teh teu ka denge tapi kabagi kabeh. Saangkot. Aya nu hitutna teh jujur sedut tapi teu bau. Aya anu pedit jelema teh mun hitut teh ku sorangan sih eta mah. Pernah ngambean hitut sorangan? Aku Tak, ini perempuan yang datang ke Hatim al-Asam itu kentut. Ngomong tapi ngilu ngomong nu handapna gitu. Bagaimana sikap al-Asam saking arifnya sampai dapat gelar al-Asam si tuli? Tiba-tiba perempuan tersebut kentut sehingga wajahnya memerah karena malu ku hitutna.
Untuk menutupi rasa malu perempuan tersebut, bagaimana sikap Asam? Keraskan ucapanmu. Ku kitu ge kaupahan. Oh berarti tekadenge itu orang tadi. Cerdas. Ini seorang ulama yang tidak mau mempermalukan siapapun. Ya. Siga eta nu mere surprise ka kabogohna. Ditutupan panona, dibawa ka imah pimitohaeunana. Ditutupan nek dibere kado ulang tahun surprise didiukeun tengah imah. Bentar ya tunggu. Eta memberen asup angin dan naik ojek. Tut hitut ke ditutupan panona teh. Pas beres hitutna ngemplong. Pas dibuka surprise teh dipanggihkeun jeung pimitohaeunana nu geus diuk ditadaji di dinya. Kabayang teu erana. Mudah-mudahan tidak teralami. Cai aing mah cingsatkeun heula nya rek hitutna. Ya, untuk menutupi rasa malu perempuan tersebut, maka Al-Asam bersikap spontan, keraskan pertanyaanmu. Karena aku tuli, berarti hitut gitu kadenge. Hatim pura-pura tuli mengetahui hal tersebut. Sang perempuan merasa senang dan hilanglah rasa malunya sebab dia yakin bahwa Al-Hatim tidak mendengar suara kentutnya. Setelah kejadian itu, sang perempuan menyebarkan bahwa Hatim itu tuli sehingga kemudian beliau masyhur dengan gelar Hatim Al-Hasam. Tenanawan, tapi di balik gelar itu aya kahadean yaitu menyelamatkan rasa malu seorang walaupun bentuknya kentut. Canjeng bukurna. Itu bab 23. Bab 24. 3 manfaat ketaatan. Kenapa kita harus taat? Rasulullah SAW bersabda, "Man kharaja min zulli al-ma'siyati ila ijta'ah agnahullah ta'ala." Siapa yang meninggalkan hinanya kemaksiatan, itu OTW menuju mulianya ketaatan, maka Allah akan memberinya kecukupan tanpa harta. Jadi mun hayang loba keajaiban, rubah redaksi doa teh, ya Allah ajaibkan. Tapi syaratnya berat, siap tanpa maksiat. Maka ketika engkau meninggalkan, kata Rasulullah, dari berbagai macam kemaksiatan, road to ketaatan, out of the zone tina kemaksiatan, pindah kana ketaatan, apa bonusnya? Yang pertama, Allah akan memberinya kecukupan tanpa harta. Jadi duit geus teu payu. Tapi waluya waktu perlu aya karasa ngeunah. Dahar teu mayar, baju teu meuli, bensin teu wawuh jeung harga, bae rek 2 juta saliter ge asa aya we duitna. Nya tuh waluya waktu perlu aya. Nah, syarat waluya teh kata Rasulullah, man kharaja min dulil masyah ila aiji ta'ah a'nahullahu ta'ala min azimalin wa ayadahu min ghairi zundin. Jadi Allah akan berikan kecukupan walaupun tanpa harta. Kenaon atuh duit ke itu payu mah? Betul tidak? Yang penting mah pas-pasan, pas butuh pas aya. Ana boga duit tapi gering da teu. Rudet. Teu boga duit tapi awak lintuh. Sok Bu mun dibere pilihan, salaki teh miskin, kurang patut, saya dijelaskan. Gede ambek, penyakitan. Anu hiji mah ganteng, pinter, cerdas. Wah mun dibawa ka BIPG, teu ngerakeun lah. Saking berseka jeung gantengna, ngan gede ambek jeung pedit. Tanu goreng tadi mah miskin, penyakitan, beungeut seseuheun, tapi soleh jeung bager rek milih nu mana? Tentukan pilihanmu sekarang. Take me out Indonesia. Hah? Eueuh ngan 2. Nu katilu mah dadas. Eueuh Bu nu sampurna. Urang bandingkeun. Gagah lalaki teh bodas, glowing, mobilna mewah, tapi ulin ka BPIP, PPJ, TSB nyebak ieu. Enggak boleh. Runtah nyeri hate teu. Tak begang. Tapi nu ieu mah bager,
soleh, ngan panyakitan, miskin, gitu, ngan bager. Ulin ke pasar baru ge, karak nyabak daster, apa mama mau sok ambil ari aya artos mah. Jadi beresiko naon. Tah, ieu aya bonus tina nasoihul ibad. Hayang waluya waktu perlu aya geus tong berharap kanu lain. Tadi kaitkeun jeung nu pertama, bebeja ka Allah. Tadi ngabangun tahajudna, ngabangun duhana walaupun enggak boleh melakukan ritual-ritual ibadah dikaitkan jeung kaduniaan. Eta mah efek samping. Maka Rasul simpel sekali, kalau ingin keajaiban berpihak dari kehidupan ini, Allah akan kasih kecukupan walaupun tanpa harta. Nya ibarat nu jomblo, teu kudu riweuh bae lah, teu meunang jodoh ge, asa ngimpi we ngapeuting. Sepakat? Nya teu kudu nganafkahan geunah. Coba gonta-ganti personil sia teh. Apa bonus kedua, Ustaz? Allah akan memberinya kekuatan tanpa pasukan. Wih, berarti ditulungan langsung ku Allah. Siga Nabi sanya nu dicapluk lauk teh. Hah? Nabi Yunus. Kan tadi barengan ku laskar eta mah. Ya, tapi aya we pertolongan Allah teh dengan wasilah satu kalimat la ilaha illa anta subhanaka. Pengakuan bukan keakuan yang merubah keadaan. Hiji lamun orang taat ke Allah, hiji bonusna kaya tanpa harta, lain jadi miskin. Jadi duit geus teu fungsi. Langsung to the point. Mun umroh mah geus teu make ongkos, kari daek leumpangna. Kalau negeri pulang anting gratis, sadaek nikrehna. Ieu pas-pasan, pas butuh, pas aya termasuk pertolongan. Intan surayan surkum. Kau tolong, kau bantu, kau tegakkan agamaku, aku tolong kamu. Kenaheun geura sok. Ini tugas kita nih, dabongan ngaji. Yang ketiga, Allah akan mengalahkan musuhnya tanpa bala bantuan. Pakai remote, guys. Si eta teh ya Allah. Urang mah kan teu dibere kataatan ngejawab. Ya Allah si eta ya Allah, naon GR? Si itu nitangahkan sia paling. Nya. Jadi simpel, kalau saya suka kitab ini apa? Teori-teorinya simpel. Nu berat mah ngamalkeunana. Maka jaminannya adalah hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi tong rudet. 3 bab tersebut yang tadi dikupas dibahas secara sederhana sedang mengarahkan kepada kita bahwa hidup itu simpel. Daek teu taatna kepada Allah. Sering saya katakan, cukupkan ibadahmu kepadaku, nanti aku cukupkan. Benahi urusan akhiratmu, nanti aku benahi urusan duniamu. Ringankan beban orang lain, nanti Allah ringankan bebanmu. Mudahkan urusan orang lain, nanti Allah mudahkan urusanmu. Jadi bahagiakan orang lain, nanti Allah bahagiakan kamu. Simple, ngan sanggup tuh. Al-ithar, kalau dalam ilmu tarbiyah itu, dahulukan orang lain. Jika orang terkuat mules, ini nuluwih mules. Daripada geuleuh ningali dini eta, ning we supayun. Geus abi mah di dieu we. Atau bareng jeung sini nih. Ya, satu bab lagi lah. 3 tanda mukmin sejati. Telah diriwayatkan bahwa suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam menemui para sahabatnya, kemudian beliau bertanya kepada mereka, "Bagaimana keadaan kalian pagi ini?" Wah, cek Rasulullah, "Kaifa asbahtum?" Bagaimana keadaan kalian pagi ini? Waqalu, para sahabat menjawab, "Asbahna mu'minin." Mu'minina billah. Pagi ini kami masih alhamdulillah sedang dan dalam posisi beriman kepada Allah. Cek para sahabat nate. Lalu beliau bertanya lagi, faqala wa ma alamatu imanikum? Bagaimana, apakah tanda iman kalian? Mereka menjawab, kan tadi ditanya ke Rasulullah, apa kabar kalian hari ini? Alhamdulillah kami masih berada pada posisi beriman kepada Allah. Lalu Rasul bertanya lagi, apakah tanda kalian masih beriman sampai di pagi ini? Mereka menjawab, tanda iman 3. 1, kata para sahabat,
kami bersabar menghadapi musibah. Maka sing sabarnya ku pandemik da teu sabar ge anger. Sudah sabar saja. Ku wabah sing sabar. Nya nu jomblo sing sabar we. Da Allah sudah tentukan jodohmu. Allah sudah atur rezekimu. Nah, betriweuh. Kewajiban kita adalah memperbaiki diri sehingga Allah datangkan yang baik-baik untuk kita. Kami bersabar menghadapi musibah, tanda kami beriman sampai pagi ini. Yang kedua kata para sahabat, kami bersyukur atas nikmat Allah. Dan kelapangannya nyambung yang nu tadi. Jangan memperkecil apa yang sudah Allah beri. Saha nu merena eta. Dari bere loba ge cantang tu mampu mawana. Saya pengen mobil Mercy-nya tiba-heula ti keur ngora. Da teu dibere. Pas ayeuna geus teu pati butuh, maksa teh datangna teh. Allah tahu kapasitas kapan di mana dalam posisi apa memenuhi kebutuhan kita sehingga maslahat dengan kebutuhan itu. Kebayang dalam posisi umur kalian kita dibere beunghar. Sigana moal aya di Al-Hikmah ge. Teuing keur di mana? Nah aya di dieu, teu baroga duit. Aya ustaz seutak seutik mah. Maka antakrahu sayyi'aw wa huwa khairul lakum. Apa yang kau anggap jelek bisa jadi itu kebaikan di mata Allah. Apa bentuk kebaikannya? Dengan kejelekan, dengan musibah, dengan ujian yang menimpamu, kamu semakin dekat dengannya. Eta kahadean teh. Tapi kahadean, jadi kufur, jadi sarakah, jadi motah mah kenaon. Maka bukan di ukuran ada dan tiada, sedikit dan banyak, ngeunah jeung teu ngeunah nanya. Deket jeung ngadeketkeun ka Allah teh eta nu keur karanapan teh. Maka tanda iman sejati kami masih bersabar menghadapi musibah. Yang kedua, kami masih bersyukur atas nikmat dan kelapangan. Lalu yang ketiga, kami rela dengan semua ketetapan Allah. Santai we hirupna teh. Kan aya jelema teh gering, tuluy berobat tapi teu cager aya. Di kehidupan kita sehari-hari aya nu sok curhat, abdi mah ustad sudah menahun ya penyakit teh. Berobat mah ka mana tapi teu cager-cager aya. Aya jelema teh teu gering, otomatis teu berobat, tapi maot. Aya nu keur futsal modar, nu keur sepedaan wafat aya. Nah, aya nu gering teu berobat, tuluy cager aya. Aing mah teu ngadaran naon cager lah. Tong di dinya tuh, bising kurang kaharti. Aya jelema teh buka isuk-isuk dagang teh, tapi eueuh nu meuli nepi ka sore teh. Aing mah isukan mah kagok jam 10 buka teh. Nah karek mau kagabiog geus datang 200 bungkus sang wuduk teh. Isukan mah setelahna jam 10, nol nepi ka magrib. Ada enggak di kisah tersebut kaitan ikhtiar dengan hasil? Tong nepi ka dinya atuh, bising jadi qadariyah, kumaha Allah we. Da abi mah jahat ge, kahoyong Allah. Heuh di penjara ge kahoyong Allah. Jadi kunciannya ini, ada enggak sabar dan syukur di situ? Ketika sakit, berobat tapi teu cager, sabar, itu jadi kebaikan. Ketika sakit, berobat, sembuh, bersyukur. Di situ maka aku takjub kepada urusan orang beriman. Kenapa? Dikasih ujian dia bersabar, dikasih nikmat dia bersyukur. Jika saya jeung istri saya, insya Allah asup surga. Karena dua potensi ada di situ. Istri saya sabar dapat saya, ya karena rudet karakterna, pika sebeleun. Saya bersyukur dapat istri saya, ya. Karena menurut juri kecantikan istri saya nilainya 9+, mun salakina 5-. Ya. Maka beliau bersabda, kalau begitu demi Tuhan pemilik Ka'bah, kalian benar-benar orang yang beriman. Jadi tanda mukmin sejati itu 3. Hiji, naon tadi? Bersabar menghadapi musibah. 2, bersyukur atas nikmat sekecil apapun dan kelapangan. 3, rela dengan semua ketetapan Allah. Sehubungan dengan hadis di atas, beberapa ulama ahli makrifat pernah mengungkapkan sabar itu memiliki 3 tingkatan. Sing aku sabar tapi tak apa tingkatanana. Hiji, sabar dengan tidak mengeluh sedikit pun. Ini di tingkatan para tabi'in. Jadi tabi'in mah
ditekan juga kumaha ge santai we. Karena sudah paham semua ketentuan Allah setelah ikhtiar. 2, sabar dengan menerima segala ketetapan Allah. Ini tingkatan para syahid, para juhud. Sabar menerima segala ketetapan Allah. Rek itu rek nyangakeun ya Allah. 3, sabar menghadapi semua cobaan dan musibah dengan senang hati karena meyakini semua datangnya dari Allah semata. Ini tingkah para shodiqin. Jadi ada para tabi'in, ada para jahid, para juhud, ada para tabi'in. Dalam suatu hadis Rasulullah bersabda, sembahlah Allah dengan ikhlas. Jika kamu tidak mampu, bersabarlah atas apa yang tidak kamu sukai. Sing ikhlas nyembah Allah, mun aya sesuatu kamu tidak suka, sing ikhlas we. Karena di dalamnya terdapat kebaikan yang banyak. Sementara itu saja 4 bab malam ini. Ya. 1, 3 perintah Allah untuk ujar, namanya tadi. Hiji, ulah sok nganggap enteng dosa. Karena bukan dosanya yang jadi persoalan, tapi siapa yang dimaksiatinya ketika berdosa saat itu. 2, tong sok ngaleungit pamere Allah. Unduru ilaman huwa asfala minkum. Tingali sahanapeun maneh. Centang tu dibere. Unduru ilaman huwa asfala minkum. Wala tanduru ilaman huwa fauqakum. Tong sok tangah wae. Ningali batur. Nanti efeknya hilang rasa syukur. Fahuwa azdaru an la tazdaru nikmatallah alaikum. Asa teu boga we, asa miskin, asa ripuh we hirup teh. Karena salah cara pandang. Ini pun dipesankan kepada ujier. Jadi kalau engkau menerima sedikit kebaikan, tong ditinggali leutikna saha nu merekna. Mun maksiat tong ditinggali maksiatna saha nu dimaksiatina. Jika engkau tertimpa musibah, tong gandeng. Bebeja we langsung ka urang, tong bebeja ka makhluk. Kena jadi kabawa riweuhna lobaan. Nya urang kan sakrada keheul nya, lamun aya jelema teh ngeluh keheul. Emang maneh hungkul ulin ka rumah sakit Jumbrung, kontrol tiap kamar maneh. Ini asa pangripuhna hirup teh. Nah, itu pesan Allah kepada Nabi Ujair. Terus Hatim diuji ku setan, naon nu didahar? Naon nu dipake? Di mana cicing? Nu didahar, pahitnya kematian, nu dipake kapan? Cicing mah nyangkewe di alam kubur. Setan lompat. Lalu kemudian 3 manfaat ketaatan. Naon wae cenah? Hiji, mencukupi kebutuhan. Cukupnya ku taat, ke kebutuhan mah ditutupan. 2, memberinya kekuatan tanpa pasukan. Jadi geus teu kudu gangster lah. Nu taat mah walau dia beresan urusanana. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. 3, Allah akan mengalahkan musuhnya tanpa bala bantuan. Make remote, geus cicing epi mah duduk manis sila ipis dia dalang weh. Nah, eta teh makobra geus lain. Lalu 3 tanda mukmin sejati, 1 selalu bersabar, 2 selalu bersyukur, 3 nampi naon wae ketentuan Allah yang menimpa dirinya. Oke, mana MC kalau ada yang mau ditanyakan dari 4 bab yang terungkap pada malam ini? Baik teman-teman sekalian, 4 bab sudah disampaikan. Tentunya bagi teman-teman yang belum jelas boleh ditanyakan langsung. Kalau ini bukan sikayah ya, bukan bertanya ke ustaz, itu bukan curhat, bukan. Jadi minta solusinya mungkin tadi ya, menyampaikan. Baik teman, mungkin ada yang ingin disampaikan? Ya, tadi mau bertanya. Baik teteh ada yang atau ibu ada yang mau disampaikan? Atau mau ditanya saja? Kayaknya kalau itu enaknya ditanya gitu. Biasanya Kang Andri? Cekap, mangga. Kayaknya sudah jelas, sudah paham. Atau saya mau nanya aja. Ya udah, biar jadi kuncian dari tema 4 bab malam ini. Memang hirup mah di dinya wae. Mun teu sabarnya kudu syukur, mun teu syukurnya kudu ikhlas. Karena dalam ikhlas itu mencakup ada sabar dan syukur. Maka ketika ada pertanyaan, Ustaz, ai sabar naon? Ikhlas naon? Syukur naon? Saya jawabnya 1. Sabar, syukur, ikhlas dalam satu paketan, sepaket. Paham. Karena enggak ada kata sabar muncul dan terpraktekkan, syukur muncul dan terpraktekkan, termasuk ikhlas muncul dan terpraktekkan lamun teu paham 3 kata eta. Maka wa may yuridillah bihi khairan yufaqihu fid din. Tanda seorang yang diberikan kebaikan oleh Allah, dia paham.
Ikhlas, sabar, syukur itu muncul dari ungkapan agama. Jadi mun teu sabar rek naon? Mun teu syukur rek naon? Mun teu ikhlas rek naon? Kayak ibu punya persoalan, heug disikapi teh dengan ikhlas. Dan tetap Bu, marahnya juga tidak berubah. Walaupun marahnya gitu weh. Maka ikhlas, sabar, syukur adalah akhlak. Akhlak adalah sikap spontan. Maka sabar dihitungnya pas kejadian. Sehingga malam saya ngaji ke malam kemarin tuh Cisaranten di Asyakur. Jebret. Nabrak naon trotoar. Menyon si plat nomor nanti. Ya sudah. Udah ngambek ke anger menyon. Nah, sampai di situ enggak? Jadi enggak kudu ngambek, dan sudah kejadian. Malah Nabi lebih simpel. La takdob, ingin masuk surga? Jangan marah. Itu kelatihan kene anak. Tapi semakin paham, semakin ujian teh bariji baru kelekan. Sok rek dikumahakeun. Maka tadi Abu Hatim Al-Asam bersikap ke iblis simpel pisan. Sampai iblis terbirit. Jadi ulah eleh ku setan bab penting ieu mah. Maksudnya jangan menebak lalu terjebak, jangan tersiksa karena terpaksa. Nah, doa teh auzubi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Berlindunglah kepada Allah melalui kalimat-kalimatnya dari gangguan, dari jebakan seluruh makhluk yang dengannya kita terjebak lalu kita menyesal karena terjebak. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Doa nama nu ieu weh. Rabbana sok. Rabbana La tuzigh qulubana. la tuzigh qulubana Ba'da idh hadaitana. ba'da idh hadaitana Wa hab lana wa hab lana min ladun min ladunka karahmah rahmatan innaka innaka antal wahhab. antal wahhab. Ya Allah, Ya Allah, jangan engkau cabut jangan engkau cabut hidayah hidayah yang sudah yang sudah engkau tancapkan engkau tancapkan kepada setiap hati kami. pada setiap hati Itu kami. kata lain dari ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik, ya musyarifal qulub syarif qalbi ala taatik. Optimis, jangan apatis, jangan pesimis, tetap optimis. Corona insyaallah Januari beres. Tahu dari mana? Tahu dari Sumedang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukrulillah alladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslimi ala muslimi sittun. Idza laqitahu fasallim alaihi wa idza da'aka fa'ajibhu wa idza tansahaka fansahu wa idza atasa fahamidallaha fasamithu wa idza marida fa'udhu wa idza mata fatba'hu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Merupakan hak muslim terhadap muslim lainnya ada 6 dalam satu riwayat. Apabila bertemu ucapkan salam, apabila diundang datang, selama undangannya tidak mengandung kemaksiatan, apabila ada saudara kita yang bersin lalu mengucapkan alhamdulillah, doakan yahdikumullah. Apabila ada saudara kita yang diminta nasihat, meminta nasihat, nasihati ia tanpa menghakimi, bil hikmah, dengan ilmu, dengan pengalaman. Apabila ada yang sakit, tengoklah. Apabila ada yang wafat, antarkanlah sampai ke kuburnya. Terkait dengan hak muslim terhadap muslim lainnya, sebagaimana biasa, kita menjalankan kajian rutin walaupun terkendala, tapi insya Allah terkendali dengan pandemi COVID-19. Baiklah, da maut mah turunan. Nya, nulah mah eureun beramal. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Apapun ujiannya yang Allah tuntut kepada setiap hambanya, ahsanu amala, siapa yang terbaik amalnya. Dan di antara amal terbaik itu adalah ketika kita mampu meyakini sebuah amal lalu dawam di amal itu. Nurek ngajagokeun duha sok tong putus duha. Nurek ngajagokeun rawatib terus rawatib. Nurek ngajagokeun saum sunnah Senin Kemis Daud sok di dinya. Fattaqullaha mastata'tum. Nurek tahajud tong pegat.
Minimal kita punya amal juara, minimal kita punya amal jago untuk kita banggakan sebagai investasi yang berarti di hadapan Mahkamah Konstitusi Ilahi. Ulah sampai amal teh ngagunuk tapi hapa. You know hapa? Hampa. Jika pare eueusian diisikan teh palid we kabeh. Dan kasusnya kalau kita baca ayat ada kelompok itu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'am mansura. Nanti di yaumil hisab semua orang diperlihatkan amalnya. Lalu pede orang dengan amal yang diperlihatkannya, anu sagede gedung Uhud bla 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 bla, salat, zakat, sedekah bla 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 bla. Tapi ketika dihisab dipertimbangkan, kalau ditiup seperti haba'an mansura, seperti debu yang tertiup angin di atas batu, tak bersisa. Berarti capek gawe teka pake diteke, reject. Ngeri reject atuh leuheung mun bisa diulang. Maka kalau kita baca Quran lagi ada di Munafikun ayat 9 10, teriakan manusia, konflik masalah detik yang jadi prinsip di akhirat. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kembalikanlah sedetik di akhirat itu 48 hari di dunia. Karena 1000 tahun di dunia, 1 hari di akhirat. Maka demi waktu manusia merugi. Maka supaya tidak terjebak dalam kerugian masa atau waktu, isi dengan hal-hal seperti ini. Maka pandemik bukan alasan, bukan halangan untuk kita berhenti beramal. Semoga yang hadir dinilai sebagai amal soleh. Boga hutang sing lalunas. Tayatan nu gejen telunas-lunas. Nu jomblo sing panggihjeung jodoh. Yang punya niat haji dan umroh tahun ini pergi. Walaupun pandemik, yang punya hutang ke orang tua apapun hutangnya, bayar walaupun tidak akan terlunasi. Karena umur tidak pernah tahu kapan, di mana, sedang apa. Bisa jadi Isa barusan Isa terakhir kita. Memetik arti menuai hikmah, mengurai makna, sudah masuk bab ke-22 di kitab yang biasa kita garap, kita kupas, kita bahas, ku urang di dadar, di guar, diulik di talungtik. Bab 22, 3 perintah Allah pada Nabi Ujair. Pada Nabi Ujair. Atau Ustaz berarti lain ke urang. Al-ibratu bi umumil lafdi la bi khususis sabab. Pelajaran itu diambil dari keumuman lafaz, bukan kekhususan sebab. Perintahnya boleh ke Ujair, tapi hikmahnya boleh buat kita. Seperti ada salah seorang sahabat bernama Mu'ad bin Jabal. Itu kalau mau sholat, kalau sholatnya berakhir setelah at-tahiyat, min syarri fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal, sahabat ini diamanahi doa oleh Nabi, jangan tidak mengucapkan Allahumma inni ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika fi kulli dzuburis shalah. Di setiap hendak mengakhiri salat selipkan doa Allahumma a'inni, ya Allah bantulah aku, ala dikrika, ingat kepadamu kapanpun dimanapun sedang apapun, wa syukrika, bersyukur atas nikmat-nikmatmu, wa husni ibadatika. Doa itu selalu tidak pernah ditinggalkan. Ini wasiat Nabi kepada Mu'ad bin Jabal. Pertanyaannya, menang teu urang ngamalkeun sameme salam dina tahiyat doa Nabi. Ma'ana alaihi wa ashabihi, ikuti aku dan para sahabat siga jaga wudu. Itu kan praktisinya Bilal. Menang teu urang jaga wudu, bukan karena pandemik. Menang. Kalau tidak mengikuti sunnah sahabat, rek mengikuti sunnah sahabi. Nah, Ujair ini nabi di antara para nabi. Maka 3 perintah Allah pada Nabi Ujair. Mudah-mudahan kita bisa memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Diriwayatkan bahwa Allah Subhanahu wa taala ini hadis, tapi meriwayatkan sesuatu tentang pernyataan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksud kategori hadis qudsi.
Hadis qudsi itu adalah pernyataan berupa hadis, tapi ada firman Allah di dalamnya. Salah satunya ini, diriwayatkan bahwa Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Nabi Uzair yang tidak terkodifikasi di Al-Qur'an. Nanti diakomodir melalui periwayatan bernama bimakna hadis qudsi. Berisi 3 perkara. Ada pesan Allah untuk Nabi Uzair alaihissalam berisi 3 perkara. Ya Uzair, kata Allah, idza adnabta danban saghiran fala tanzur ila sigarihi wandur ila man azbamta mam aznabta. Wahai Uzair, cek Allah ka Uzair, jika engkau melakukan dosa kecil, lamun maneh migawe dosa leutik, kan orang kafir itu suka menganggap enteng dosa, dianggap lalir. Tak. Jika engkau melakukan dosa kecil, maka fala tandur, tong ditingali sogirihi, kecilnya dosa itu. Heup nepi kadinya heula, ame jadi nasihat. Dosa itu terbagi 2. Ada dosa besar, ada dosa tak salah. Dosa paling besar da eueuh neraka haneut kuku. Allah menyampaikan, "Hei Uzair, kalau engkau melihat ada perbuatan yang bernilai dosa, jangan kau anggap itu kecil. Walaupun cek anjeun mah eta dosa leutik, kalau ditumpuk-tumpuk terus-menerus itu akan terakumulasi jadi dosa besar." Mantap cek bahasa saya mah eueuh neraka haneut kuku. Ada dosa leutik ieu ya. Pakai manicure, pedicure. Ya. Jika engkau melakukan dosa kecil, jangan melihat kecilnya dosa itu. Tapi kata Allah, wandur ila man adnabta lahu. Ketika kita melakukan dosa, tong ditingali leutikna guys. Tingali saha nu di dosa anana. Di bahasa saya mah sederhana lah. Bisa dijieun quote ke 100 isukan. Mun urang keur nyieun dosa, kalau kita sedang lagi berbuat dosa, Allah apaleun teu? Tanu jadi badag tina dosa nu leutik nu diperbuat teh, saat kita berbuat dosa, saat itu kita nganggap Allah lolong. Ngan Allah mah tara ribut, barudak ayeuna mah mun RW ribut, hansip ribut, nya. Awas. Hei Uzair, kalau kau melakukan dosa kecil, jangan menyepelekan dosa itu. Karena bukan dosanya yang jadi dosanya itu. Nganggap Allah lolong. Siapa yang kau dosainya itu? Jadi dosa letik. Betul kata Rasulullah, tidak ada dosa besar kalau diakhiri dengan istighfar. Tidak ada dosa kecil kalau ditumpuk terus menerus. Maka skip ku istighfar. Yang terkeren dari Rasulullah apa coba? Mengenai sholat istighfar. Padahal Rasul sudah dimaksum, diampuni, dijamin ampunan untuk apapun dosanya. Tapi istighfarnya selalu, always on. Ya Uzair, idza adnabata danban saghira fala tandur ila saghirihi wandur ila man adnabta lahu. Kalau kau melihat melakukan suatu dosa yang kecil, jangan kau pandang remeh dosa itu, karena ada yang besar di balik dosa kecil itu. Ketika engkau melakukan dosa itu, siapa yang kau maksiati? Jadi nu dosa tina dosa teh lain dosana nganggap Allah lolong mun urang keur nyieun dosa. Tambahan setik. Apa yang disebut al-itsmu? Apa kejelekan, keburukan itu apa? Kalau melakukan suatu, kamu tidak ingin dilihat manusia. Maka rata-rata nu maksiat mah nyara rumput, ngadu hayam di kebon, nggak play judi duitan di kebon awi, ya. Terus jinah di mana? Teuing teu nyaho, ya. Di mana we nu pas lah. Pokoknya mah intina mah nyumput lah. Tapi beda kalau ibadah. So, aya beneran, aya story,
Bedanya al-itsmu dengan keburukan dengan kebaikan, kalau kebaikan ingin orang melihat ketika melakukannya. Tapi kalau kejelekan, mung kudu nama dibalik ame teu tutung. Mun kahadean mung anu ningali, mun kagorengan tingalikeun ame anu ngageungeureuh. Kan sekarang dibalik faktanya. Ya. Koruptor 2 tahun, nu can jelas nya sakitu. Jadi kumaha ya teh? Bae we lah tamu tong disanguan. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinaba. Perlihatkan ya Allah bahwa yang benar adalah benar. Nu ulah mah ngarasa benar. Supaya kami mampu mengikuti dengan kuatan yang Kau berikan, kebenaran yang Kau ajarkan. Wa arinal batila batila warzuqna tinaba. Perlihatkan kepada kami bahwa yang batil adalah batil. Berikan tenaga kepada kami untuk meninggalkan kebatilan itu. Maka Allah berpesan dalam bab ini 3 perintah pada ujer, mun nyieun dosa sanajan dianggap leutik, tong dianggap leutik eta dosa karena jadi badag tina dosa leutik ete. Ketika melakukan dosa tersebut, kau sedang menganggap Allah buta. Pamali. Yang kedua, wahai ujer, jika engkau menerima sedikit kebaikan, wa ida asobaka khairun, wa ida asobaka khairun, kalau engkau menerima sedikit kebaikan, yasirun fala tandur ila sogirihi. Lamun maneh dibere saeutik kahadean, tong ditingali leutikna eta kahadean. Jika epi-epi ini teh leutik, cabakan mah ngagedean. Aya kamangfaatanan teu. Maka Allah berpesan, fala tandur illa sogirihi. Tong ditingali leutikna sia. Kabeurean mah kudu leutik. Aya jelema kabeurean ku dolahan pacua. Ku jubleg ka peureupeunna kudu leutik guys, ku kebuel. Cung nu pernah salila hirup nepi ka umur sakieu nu teu pernah kacugak. Boh ku paku, boh ku tikotok. Mesti pernah. Ngan beda kacugak ku paku mah nu nyerina suku. Kacugaku nu hibu mah nu nyerina kolbunya. Suku teh jadi jegjel gue nincak di kono mah. Imun dibere nikmat sanajan leutik, tong dianggap leutik eta nikmat. Wandur ila marojaqoka, tapi tingali saha nu merena. Nah, ini yang berat dari sedekah itu bukan hanya memberi, tapi narima ge sedekah lamun ikhlas. Ustad, urang mah kieu wae. Alhamdulillah mana bisa ngomong kitu keneh. Batur mah pego. Artinya masih bisa curhat. Nanti ada babnya. Tong sok mengeluh ke makhluk. Kena ngaripuhkeun lobaan jelema. Ustad, abdi yang curhat. Naon atulah urang ge loba curhatkeun mah. Maka jauhan pi omongeun, degetan pi duiteun. Tulis yang status. Ya. Mun maksiat tong dianggap leutik karena yang dimaksiatinya bukan kemaksiatannya itu, tapi Allah yang Maha melihat. Berarti keur nganggap Allah lolong. Nu kedua mun dibere rezeki sanajan saeutik tong ditingali leutikna, tingali manfaatna. Karena di situ ada peran Allah dan Allah yang memberikannya. Yang ketiga, pesan Allah kepada Nabi Ujair alaihissalam, wa ida asabaka baliyatun fala taskuni ila khalqi kama la askuka ila malaikati ida sa'idatu ila musawik. Jika engkau tertimpa musibah, kebalikan. Mun tadi mau dibere nikmat leutik tong dileungit, nu ayeuna mun dibere musibah tong gandeng hingga film Jepang. Ngawek-wek na status, ngawek-wek na voice note. Jika engkau tertimpa musibah, jangan mengadukan diriku kepada makhlukku. Tong sok ngomong ka jelema. Para sahabat mah coplok senal pegat tali senal ge bebeja ka Allah. Lain Allah rek mere senal langsung ti luhur langit di baledogeun tah gantian. Lain. Kayak Allah gerakan siapa yang menolongmu. Maka Allah tersinggung di sini. Sebagaimana aku juga tidak pernah mengadakanmu kepada para malaikatku saat keburukan mendatangiku. Aya nu garoreng hate ka Allah, tapi teu pernah Allah curhat ke malaikat.
Ini Allah sedang mengajarkan sesuatu. Sing sopan hirup teh. Mengaku kene kami rob anjeun, sok atuh bebe jaud. Oh nih, Ibu mulai malam ini bisa nggak curhat di sosial media, nggak curhat ke tetangga, curhatnya ke Allah saja. Saya tahu kenapa ibu-ibu dulu nih yang dibidik. Ibu-ibu mau dipoto dareng dek huluna. Karena kalian butuh sandaran. Kalau sudah tidak ada bahu untuk bersandar, masih luas bumi untuk bersujud. Wudu sese banget, amparkeun sajadah, sok cerik di dinya. Cimata teh be aku drama Korea urang mah. Lain ku taubat. Ya. Maka Ibnu Uyainah berkata, siapa yang mengeluh kepada manusia namun hatinya tetap sabar dan rela atas ketetapan Allah, maka orang itu tidak dinamakan berkeluh kesah. Ari kitu mah nya ngomong sewajarna lah ka jelema. Kiraya karepet wajarlah kapasitas kitu mah. Bari sodroh narima sadar ikhlas. Heudah hirup mah ujian. Itu yang dimaksud saling menasihati, saling meringankan. Nabi Muhammad pun pernah berkata kepada Jibril, wahai Jibril, aku sedang ditimpa kecemasan dan kesusahan. Ini adalah jawaban beliau atas pertanyaan Jibril tentang keadaan beliau saat sakit di hari-hari terakhir kehidupan beliau. Jadi Nabi juga pernah mengeluh, malah terkagok ngeluhna ka Jibril. Duh, nih nyeri kieu cenah. Ya. Keterangannya adalah ini bicara mengeluh tuh lawannya Mang Allah. Bertahan karena bertuhan, lelahnya obatna lillah. Setiap pagi setan selalu bertanya kepadaku 3 hal berikut. Kata Rasulullah, kata Hatim Al-Asam, sok katanyaan ku setan karena perasaanana yuwaswisu. Setiap pagi, ini bab berikutnya 3 jawaban Hatim Al-Asam kepada setan. Jadi mun aya yuwaswisu, kan setan teh sok nanyanya, ke masjid mah entonglah eta teh karasa teu mun subuh. Ya. Minal jinnati wana. Ini pengalaman spiritual nih. Pengalaman spiritual Al-Asam pada setan. Setiap pagi setan selalu bertanya kepadaku 3 hal berikut berupa bisikan. Naon ditanyakan ku setan ke Al-Asam? Apa yang kau makan? Nom, ai maneh ngadar naon? Yang kedua, apa yang kau pakai? Keponya setan teh nya. Di mana tempat tinggalmu? Maka Al-Asam ngajawabna simpel dengan ketauhidan. Ketika engkau bertanya apa yang aku makan, Al-Asam pun menjawab, yang aku makan adalah pahitnya kematian. Yang aku pakai adalah kain kafan, rek naon maneh? Tempat tinggalku adalah kuburan. Mendengar jawaban itu, setan lari terbirit-birit. Berarti jelema bertauhid. Contoh sahabat mah ada di Umar, mun ada setan berbisik, tara digugu, tiris mani Umar mah. Nya hareudang. Nya ku kipas lain moyan, boga we. Nya tiris mandi hareudang moyan mah istilah sunah eta mah. Jadi dilawan mujahadah gitu. Sehingga setan dalam satu riwayat kalau melihat Umar bin Khattab itu haroreal. Karang ngagugu si eta mah. Asa lebar sangu ngagoda si eta mah, naon tarang ngagugu. Nah, ini Al-Asam juga demikian. Ketika ada bisikan-bisikan ke hati, itu ujian bisikan setan itu sampai di sakaratul maut. Itu luar biasa, banyak kisah tentang metode menjemput maut. Banyak yang terjebak dengan yuwas-wisunya setan di posisi perpindahan hidup nyata ke alam akhirat bimakna ajal. Ini keren nih. Apa yang kamu makan? Pahitnya kematian. Apa yang kamu pakai? Kain kafan. Barican baroganya. Ngareuli isukan mah. Mejongjon. Usaha we pakai nama. Tapi kan minimal ada keseriusan bahwa ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Nah, ai masker baroga. Kafan kumaha ye? Nya kapan-kapan we tadi. Murah padahal.
tak berjahit, tak bersaku. Tong abong tukang kaput, lebay nyeun sorangan, disakuan, direndaan. Kemana tuh guys? Ya. Siapakah Hatim Al-Asam yang menjawab begitu singkat, padat, dan mengunci kepada iblis yang mempertanyakan 3 hal tadi? Hatim Al-Asam bernama lengkap Abu Abdurrahman Al-Hatim bin Ulwan. Dia juga sering disebut Hatim bin Yusuf, seorang ulama besar bidang tasawuf di wilayah Khurasan. Diriwayatkan bahwa beliau dijuluki Al-Asam, artinya si tuli. Ini kisahnya unik. Kenapa dijuluki Al-Asam? Ini latar belakangnya. Jadi satu ketika ada seorang perempuan datang menemui Hatim Al-Asam teh rek curhat, ibu-ibu datang ke ulama ini Al-Asam, Hatim Al-Asam, curhatlah seorang perempuan untuk menanyakan suatu masalah. Tiba-tiba perempuan tersebut hitut, terlihatlah muka merah. Nu salahna bujur, nu erana beungeut. Ya. Kan urang kitu. Mun di Arab mah teu pati masalah hitut mah rek sedut. Nu masalah di Arab mah teu rab. Awas bising disaruakeun. Nyabak gado we di Arab tuh penghormatan. Mun di urang mah sia nyaho gado. Nah, ini kearifan. Nah, bab hitut mah sarua. Mun hitut kan itu karakter hitut teh rupa-rupa. Mun jelemana ikhlas hitutna teh teu ka denge tapi kabagi kabeh. Saangkot. Aya nu hitutna teh jujur sedut tapi teu bau. Aya anu pedit jelema teh mun hitut teh ku sorangan sih eta mah. Pernah ngambean hitut sorangan? Aku Tak, ini perempuan yang datang ke Hatim Al-Asam itu kentut. Ngomong tapi ngilu ngomong nu handapna gitu. Bagaimana sikap Al-Asam saking arifnya sampai dapat gelar Al-Asam si tuli? Tiba-tiba perempuan tersebut kentut sehingga wajahnya memerah karena malu ku hitutna. Untuk menutupi rasa malu perempuan tersebut, bagaimana sikap Al-Asam? Keraskan ucapanmu. Ku kitu ge kaupahan. Oh berarti tekadenge itu orang tadi. Cerdas. Ini seorang ulama yang tidak mau mempermalukan siapapun. Ya. Siga eta nu mere surprise ka kabogohna. Ditutupan panonna, dibawa ka imah pimitohaeunana. Ditutupan nek dibere kado ulang tahun surprise didiukeun tengah imah. Bentar ya tunggu. Eta memberen asup angin dan naik ojek. Tut hitut ke ditutupan panonna teh. Pas beres hitutna ngemplong. Pas dibuka surprise-na teh dipanggihkeun jeung pimitohaeunana nu geus diuk ditadaji di dinya. Kabayang teu erana. Mudah-mudahan tidak teralami. Cai aing mah cingsatkeun heula nya rek hitutna. Ya, untuk menutupi rasa malu perempuan tersebut, maka Al-Asam bersikap spontan. Keraskan pertanyaanmu. Karena aku tuli. Ya, berarti hitut gitu kadenge. Hatim pura-pura tuli mengetahui hal tersebut. Sang perempuan merasa senang dan hilanglah rasa malunya sebab dia yakin bahwa Al-Hatim tidak mendengar suara kentutnya. Setelah kejadian itu, sang perempuan menyebarkan bahwa Hatim itu tuli sehingga kemudian beliau masyhur dengan gelar Hatim Al-Asam. Teu nanaon, tapi di balik gelar itu aya kahadean yaitu menyelamatkan rasa malu seorang walaupun bentuknya kentut. Canjeng bukurna. Itu bab 23. Bab 24. 3 manfaat ketaatan. Kenapa kita harus taat? Rasulullah SAW bersabda, "Man kharaja min dzulli al-ma'siyati ila ijta'ah agnahullah ta'ala." Siapa yang meninggalkan hinanya kemaksiatan, itu OTW menuju mulianya ketaatan, maka Allah akan memberinya kecukupan tanpa harta. Jadi mun hayang loba keajaiban, rubah redaksi doa teh, ya Allah ajaibkan.
Tapi syaratnya berat, siap tanpa maksiat. Maka ketika engkau meninggalkan, kata Rasulullah, dari berbagai macam kemaksiatan, road to ketaatan, out of the zona tina kemaksiatan, pindah kana ketaatan, apa bonusnya? Yang pertama, Allah akan memberinya kecukupan tanpa harta. Jadi duit geus teu payu, tapi waluya waktu perlu aya. Karasa ngeunah. Dahar teu mayar, baju teu meuli, bensin teu wawuh jeung harga, bae rek 2 juta saleter ge, asa aya we duitna. Nyanya tuh waluya waktu perlu aya. Syarat waluya teh kata Rasulullah, man kharaja min dulil masyah ila aiji ta'ah a'nahullahu ta'ala min azimalin wa ayadahu min ghairi zundin. Jadi Allah akan berikan kecukupan walaupun tanpa harta. Kenaon atuh duit ge itu payu mah? Betul tidak? Yang penting mah pas-pasan, pas butuh pas aya. Ana boga duit tapi gering da teu. Rudet. Teu boga duit tapi awak lintuh. Sok Bu mun dibere pilihan, salaki teh miskin. Kurang patut saya dijelaskeun. Gede ambek panyakitan. Anu hiji mah ganteng, pinter, cerdas. Wah mun dibawa KBIP ge teu ngerakeun lah. Saking berseka jeung gantengna, ngan gede ambek jeung pedit. Tanu goreng tadi mah miskin, panyakitan, beungeut seuseheun, tapi soleh jeung bager rek milih nu mana? Tentukan pilihanmu sekarang. Take me out Indonesia. Hah? Eueuh ngan dua. Nu katilu mah dadas. Eueuh Bu, nu sampurna. Urang bandingkeun. Gagah, lalaki teh bodas, glowing, mobilna mewah, tapi ulin ka BPIP, PPJ, TSB, nyabak ieu, enggak boleh. Runtah, nyeri hate teu. Tak begang. Tapi nu ieu mah bager, soleh, ngan panyakitan, miskin, kitu, ngan bager. Oh, ulin ka pasar baru ge, karek nyabak daster, apa mama mau sok ambil ari aya artos mah. Jadi beresiko naon. Tah, ieu aya bonus tina nasoihul ibad. Hayang waluya waktu perlu aya, geus tong berharap kanu lain. Tadi kaitkeun jeung nu pertama, bebeja ka Allah. Taya ngabangun tahajudna, ngabangun duhana walaupun enggak boleh melakukan ritual-ritual ibadah dikaitkan jeung kaduniaan. Eta mah efek samping. Maka Rasul simpel sekali, kalau ingin keajaiban berpihak dari kehidupan ini, Allah akan kasih kecukupan walaupun tanpa harta. Nya ibarat nu jomblo, teu kudu riweuh bae lah, teu meunang jodoh ge, asa ngimpi we ngapeuting. Sepakat? Nya teu kudu nganapkahan geunah. Jaba gonta-ganti personil sia teh. Apa bonus kedua Ustaz? Allah akan memberinya kekuatan tanpa pasukan. Wih, berarti ditulungan langsung ku Allah. Siga Nabi sanya anu dicapluk lauk teh. Hah? Nabi Yunus. Kan tadi barengan ku laskar eta mah. Ya, tapi aya we pertolongan Allah teh dengan wasilah satu kalimat la ilaha illa anta subhanaka. Pengakuan bukan keakuan yang merubah keadaan. Hiji lamun urang taat ke Allah, hiji bonusna kaya tanpa harta, lain jadi miskin. Jadi duit geus teu fungsi. Langsung to the point. Mun umroh mah geus teu make ongkos, kari daek leumpangna. Kalau luar negeri pulang anting gratis, sadaek nikrehna. Ieu pas-pasan, pas butuh, pas aya termasuk pertolongan. Intan sulayan surkum. Kau tolong, kau bantu, kau tegakkan agamaku, aku tolong kamu. Kenaheun geura sok. Ini tugas kita nih, dabongan ngaji. Yang ketiga, Allah akan mengalahkan musuhnya tanpa bala bantuan. Pakai remote, guys. Si eta tah ya Allah. Urang mah kan teu dibere kataatan ngejawab. Ya Allah si eta ya Allah, naon GR?
Si itu nitangahkan siha paling. Ya. Jadi simple. Kalau saya suka kitab ini apa? Teori-teorinya simple. Nu berat mah ngamalkeunana. Maka jaminannya adalah hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi tong rudet. Nah, 3 bab tersebut yang tadi dikupas dibahas secara sederhana sedang mengarahkan kepada kita bahwa hidup itu simple. Daek teu taatna kepada Allah. Sering saya katakan, cukupkan ibadahmu kepadaku, nanti aku cukupkan. Benahi urusan akhiratmu, nanti aku benahi urusan duniamu. Ringankan beban orang lain, nanti Allah ringankan bebanmu. Mudahkan urusan orang lain, nanti Allah mudahkan urusanmu. Jadi bahagiakan orang lain, nanti Allah bahagiakan kamu. Simple, ngan sanggup tuh. Al-ithar, kalau dalam ilmu tarbiyah itu, dahulukan orang lain. Jika orang tekuat mules, ini nu leuwih mules. Daripada geuleuh ningali dini eta, ning wes dipayun. Geus abi mah di dieu we. Atau bareng jeung sini nih. Ya, 1 bab lagi lah. 3 tanda mukmin sejati. Telah diriwayatkan bahwa suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam menemui para sahabatnya, kemudian beliau bertanya kepada mereka, bagaimana keadaan kalian pagi ini? Cek Rasulullah, kaifa asbahtum? Bagaimana keadaan kalian pagi ini? Faqalu, para sahabat menjawab, asbahna mu'minin. Mu'minina billah. Pagi ini kami masih alhamdulillah sedang dan dalam posisi beriman kepada Allah. Cek para sahabat nate. Lalu beliau bertanya lagi, faqala wa ma alamatu imanikum? Bagaimana, apakah tanda iman kalian? Mereka menjawab, kan tadi ditanya ke Rasulullah, apa kabar kalian hari ini? Alhamdulillah kami masih berada pada posisi beriman kepada Allah. Lalu Rasul bertanya lagi, apakah tanda kalian masih beriman sampai di pagi ini? Mereka menjawab, tanda iman 3. 1, kata para sahabat, kami bersabar menghadapi musibah. Maka sing sabarnya ku pandemik, dah teu sabar ge anger. Sudah sabar saja. Ku wabah sing sabar. Nya nu jomblo sing sabar we. Da Allah sudah tentukan jodohmu. Allah sudah atur rezekimu. Nah, betriweuh. Kewajiban kita adalah memperbaiki diri sehingga Allah datangkan yang baik-baik untuk kita. Kami bersabar menghadapi musibah, tanda kami beriman sampai pagi ini. Yang kedua, kata para sahabat, kami bersyukur atas nikmat Allah. Dan kelapangannya nyambung jeung nu tadi. Jangan memperkecil apa yang sudah Allah beri. Saha nu merena eta. Dan dibere loba ge cantang tu mampu mawana. Saya pengen mobil Mercy nya, tiba heula ti keur ngora. Da teu dibere. Pas ayeuna geus teu pati butuh, maksa teh datangna teh. Allah tahu kapasitas kapan di mana dalam posisi apa memenuhi kebutuhan kita sehingga maslahat dengan kebutuhan itu. Kabayang dalam posisi umur kalian kita dibere beunghar. Sigana moal aya di Al-Hikmah ge. Teuing keur di mana? Nah, aya di dieu teu baroga duit. Aya ustaz seutak seutik mah. Maka antakrahu sayyi'a wa huwa khairul lakum. Apa yang kau anggap jelek bisa jadi itu kebaikan di mata Allah. Apa bentuk kebaikannya? Dengan kejelekan, dengan musibah, dengan ujian yang menimpamu, kamu semakin dekat dengannya. Eta kahadeana teh. Tapi kahadean, jadi kufur, jadi sarakah, jadi motah mah kenaon. Maka bukan di ukuran ada dan tiada, sedikit dan banyak, ngeunah jeung teu ngeunah nanya. Deket jeung ngadeketkeun ka Allah teh eta nu keur karanapan teh. Maka tanda iman sejati, kami masih bersabar menghadapi musibah. Yang kedua, kami masih bersyukur atas nikmat dan kelapangan. Lalu yang ketiga, kami rela dengan semua ketetapan Allah. Santai we hirupna teh. Kan aya jelema teh gering, tuluy berobat, tapi teu cager aya. Di kehidupan kita sehari-hari, aya nu sok curhat, abdi mah ustad sudah menahun ya penyakit teh. Berobat mah ka mana tapi teu cager-cager aya. Aya jelema teh teu gering, otomatis teu berobat, tapi maot. Aya nu keur futsal modar
nuker sepedaan wafat aya. Nah, aya nu gering teu berobat tuluy cager aya. Aing mah teu ngadaran naon cager lah. Tong di dinya tuh bising kurang kaharti. Aya jelema teh buka isuk-isuk dagang teh, tapi nu meuli nepi ka sore teh. Aing mah isukan mah kagok jam 10 buka teh. Nah karek mau kagabiog geus datang 200 bungkus sang wuduk teh. Isukan mah setelahna jam 10 naon nepi ka magrib. Ada nggak di kisah tersebut kaitan ikhtiar dengan hasil? Tong nepi ka dinya atuh, bising jadi qadariyah, kumaha Allah we. Da abdi mah jahat ge ka hoyong Allah. Heuh di penjara ge ka hoyong Allah. Jadi kunciannya ini, ada nggak sabar dan syukur di situ? Ketika sakit, berobat tapi tercager, sabar itu jadi kebaikan. Ketika sakit, berobat, sembuh, bersyukur. Di situ, maka aku takjub kepada urusan orang beriman. Kenapa? Dikasih ujian, dia bersabar. Dikasih nikmat, dia bersyukur. Jika saya jeung istri saya, insya Allah asup surga. Karena dua potensi ada di situ. Istri saya sabar dapat saya. Ya, karena rudet karakternya, pika sebeleun. Saya bersyukur dapat istri saya. Ya, karena menurut juri kecantikan istri saya nilainya 9+, mun salakina 5-. Ya. Maka beliau bersabda, kalau begitu demi Tuhan, pemilik Ka'bah, kalian benar-benar orang yang beriman. Jadi tanda mukmin sejati itu 3. Hiji, naon tadi? Bersabar menghadapi musibah. 2, bersyukur atas nikmat sekecil apapun dan kelapangan. 3, rela dengan semua ketetapan Allah. Sehubungan dengan hadis di atas, beberapa ulama ahli makrifat pernah mengungkapkan sabar itu memiliki 3 tingkatan. Mesti ngaku sabar tapi tak apa tingkatan anak. Hiji, sabar dengan tidak mengeluh sedikit pun. Ini di tingkatan para tabi'in. Jadi tabi'in mah ditekan juga kumaha ge santai we. Karena sudah paham semua ketentuan Allah setelah ikhtiar. 2, sabar dengan menerima segala ketetapan Allah. Ini tingkatan para syahid, para juhud. Sabar menerima segala ketetapan Allah. Rek itu rek nyangakeun ya Allah. 3, sabar menghadapi semua cobaan dan musibah dengan senang hati karena meyakini semua datangnya dari Allah semata. Ini tingkah para shodikin. Jadi ada para tabi'in, ada para jahid, para juhud, ada para tabi'in. Dalam suatu hadis Rasulullah bersabda, sembahlah Allah dengan ikhlas. Jika kamu tidak mampu, bersabarlah atas apa yang tidak kamu sukai. Sing ikhlas nyembah Allah, mun aya suatu kamu tidak suka, sing ikhlas we. Karena di dalamnya terdapat kebaikan yang banyak. Sementara itu saja 4 bab malam ini. Ya. 1, 3 perintah Allah untuk ujar, naon wae tadi? Hiji, ulah sok nganggap enteng dosa. Karena bukan dosanya yang jadi persoalan, tapi siapa yang dimaksiatinya ketika berdosa saat itu. 2, tong sok ngaleungit pamere Allah. Unduru ilaman huwa asfala minkum. Tingali sahandapeun maneh. Centang tu dibere. Unduru ilaman huwa asfala minkum. Wala tanduru ilaman huwa fauqakum. Tong sok tangah wae. Ningali batur. Nanti efeknya hilang rasa syukur. Fahuwa azdaru an la tazdaru nikmatallah alaikum. Asa teu boga we, asa miskin, asa ripuh we hirup teh. Karena salah cara pandang. Ini pun dipesankan kepada ujier. Jadi kalau engkau menerima sedikit kebaikan, tong ditinggali leutikna saha nu merekna. Mun maksiat tong ditinggali maksiatna saha nu dimaksiatina. Jika engkau tertimpa musibah, tong gandeng. Bebeja we langsung ka urang, tong bebeja ka makhluk. Kena jadi kabawa riweuhna lobaan. Nya urang kan sok rada keheul nya, lamun aya jelema teh ngeluh keheul. Emang maneh hungkul? Ulin ke rumah sakit Jumbrung, kontrol tiap kamar maneh. Ini asa pangripuhna hirup teh. Nah, itu pesan Allah kepada Nabi Ujair. Terus Hatim diuji ku setan, naon nu didahar? Naon nu dipake? Di mana cicing? Nu didahar, pahitnya kematian, nu dipake kapan? Cicing mah nyangkewe di alam kubur. Setan lompat.
Lalu kemudian 3 manfaat ketaatan. Naon wae cenah? Hiji, mencukupi kebutuhan. Cukupnya ku taat, ke kebutuhan mah ditutupan. 2, memberinya kekuatan tanpa pasukan. Jadi geus kudu gangster lah. Nu taat mah walau dia beresan urusanana. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. 3, Allah akan mengalahkan musuhnya tanpa bala bantuan. Pakai remote, geus cicing epi mah duduk manis sila ipis dia dalang weh. Nah, eta teh makobra geus lain. Lalu 3 tanda mukmin sejati, 1 selalu bersabar, 2 selalu bersyukur, 3 nampi naon wae ketentuan Allah yang menimpa dirinya. Oke, mana MC kalau ada yang mau ditanyakan dari 4 bab yang terungkap pada malam ini? Baik teman-teman sekalian, 4 bab sudah disampaikan. Tentunya bagi teman-teman yang belum jelas, boleh ditanyakan langsung. Kalau ini bukan sikayah ya, bukan bertanya ke ustaz, itu bukan curhat, bukan. Jadi minta solusinya mungkin tadi ya, menyampaikan. Baik teman, mungkin ada yang ingin disampaikan? Ya, tadi mau bertanya. Baik teteh ada yang atau ibu ada yang mau disampaikan? Atau mau ditanya saja? Kayaknya kalau itu enaknya ditanya gitu. Biasanya Kang Andri cekap mangga. Kayaknya sudah jelas, sudah paham. Atau saya mau nanya aja. Ya udah, biar jadi kuncian dari tema 4 bab malam ini. Memang herupan di dinya wae. Mun teu sabarnya kudu syukur, mun teu syukurnya kudu ikhlas. Karena dalam ikhlas itu mencakup ada sabar dan syukur. Maka ketika ada pertanyaan, Ustaz, ai sabar naon? Ikhlas naon? Syukur naon? Saya jawabnya 1. Sabar, syukur, ikhlas dalam satu paketan, sepaket. Paham. Karena nggak ada kata sabar muncul dan terpraktekkan, syukur muncul dan terpraktekkan, termasuk ikhlas muncul dan terpraktekkan, lamun teu paham 3 kata eta. Maka wa may yuridillah bihi khairan yufaqihu fid din. Tanda seorang yang diberikan kebaikan oleh Allah, dia paham. Ikhlas, sabar, syukur itu muncul dari ungkapan agama. Jadi mun teu sabar rek naon? Mun teu syukur rek naon? Mun teu ikhlas rek naon? Kayak ibu punya persoalan, heug disikapi teh dengan ikhlas. Dan tetap Bu, marahnya juga tidak berubah. Walaupun marahnya gitu weh. Maka ikhlas, sabar, syukur adalah akhlak. Akhlak adalah sikap spontan. Maka sabar dihitungnya pas kejadian. Sehingga malam saya ngaji ke malam kemarin tuh Cisaranten di Asyakur. Jebret. Nabrak naon trotoar, menyon si plat nomor nanti, ya sudah, udah ngambek anger menyon. Nah, sampai di situ enggak? Jadi enggak kudu ngambek, udah sudah kejadian. Malah Nabi lebih simpel, la takdob, ingin masuk surga, jangan marah. Eta teh kelatihan keneh anake. Tapi semakin paham, semakin ujian teh bariji baru keleukan. Sok rek dikumahakeun. Maka tadi Abu Hatim Al-Asam bersikap ke iblis simpel pisan. Sampai iblis terbirit. Jadi ulah eleh ku setan bab penting ieu mah. Maksudnya jangan menebak lalu terjebak, jangan tersiksa karena terpaksa. Nah, doana teh auzubi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Berlindunglah kepada Allah melalui kalimat-kalimatnya dari gangguan, dari jebakan seluruh makhluk yang dengannya kita terjebak lalu kita menyesal karena terjebak. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Doa nama nu ieu we. Rabbana sok. Rabbana la tuzigh qulubana. Ba'da idh hadaitana. Wa hab lana min ladun karahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, jangan engkau cabut hidayah yang sudah engkau tancapkan kepada setiap hati kami. Itu kata lain dari ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik, ya musyarrifal qulub syarrif qalbi ala taatik. Optimis, jangan apatis, jangan pesimis, tetap optimis. Corona insyaallah Januari beres. Tahu dari mana? Tahu dari Sumedang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.